lamdam asigi khwaidagi chawba kumhai singi manungda ama oiriba Ningol Chakkoubaga mari leinana maihorol khunda leita minaraklaba tongan ba furuk kuntraga kumdoigi ima ibel amadi ichalise kaya Manipurgi Chief Minister N Birena ngasi chakokhre puwarida ihan hanba oina pangthokiba furuk kuntraga humdoigi Ningol Singh Chakkouba thoram aduda Arts and Culture Department ki makhada semgat sagalakiba Tribal Museum kuntra humdoigi manungda Tribal Museum kungamapan Chief Minister na ngasi sangaduna Ningol Chakkouba khudol pot oina miyamda kusinakre Chief Minister ki Banglo da pangthokpa Ningol Chakkouba thoram adu tongan ba furup singi Ningol oibi kaya amasung khulgi luching basing amadi Manipur lenga ki Minister MLA amadi makok thongba official kya su sarugyaki Ningol Chakkouba thoram aduda sarugyaba lakhiba miyamda Chief Minister na thamoi ki wafam kaya baudam laduna hai ngasi pangthokliba thoram asi mahakna matam kuinadigi mangjaduna lakhiba manglan amani adubu political gi charangnaba amasung COVID-19 laichana maram oiraga manglan asi mangphaunaba ngamlakhide ngasi di miyamna mapung fahan duna sarugyabi duna manglan adu mangphaungna hale Leisem lakpadagi amata oina leiminaraklaba aikoi masel thengkhang kayarakta machoi tabaki thawong kaya thokrabasu ngasidi aikoi masel amata oina amuk punsin bangamle masimang mahangna angang oiringaidagi ningjarakpa amasung pamjarakpa amani Pibam asi langna ba mahangna politics ta khongda dringaidagi hongna tongan ba level da thabak tawduna lakhi aikoi khudimak leikol amada sanminaba tongan ba machugi top pa saktam leijaba leirang ngaktani leikol amada sanminaba tongan ba makhalgi leikol amagi chaba masak adu lawduna aikoi amata oina hingminagadabani Achauba furumna ngami matagum furup macha masa singda tuhat pibagi thawong chatharak labadi tumin nakhak leiroi furup macha singna su tola tarabani haibagi hantaba wakhal khanbigano aikoi khudimak chap manaba miyoi bangaktani miyoi ba ama oina mateng pangna duna punna hingminagadabani haina su Chief Minister N Birena miyamda appeal tawki Manipur na sembi baba isona sembi na mese akhoi kunthama thoi machu mama gi tongan na machu jina punjal lagane madugi daiba relationship layemaga sumaina satpaga never thengnade never khanade ma sumagi satpam thokpa sale amasu amagi satpam thokpa sale nature na ising piye nature na nungsit piye nature na nungsama ngan pir kanda dum hingagle aina sida rose oina sale aina sida ida koi ingelai oina sale ani si Kanabagi mathau kari tai. Lai ani si overlap taunabagi mathau kari. Aigi thinking aduna gardens in the varieties of flowers with magi colors yauna sachhabado sacha hanche garden amoina khoi laimina se haibagi thimdu da ai adom walk torgala ngasi ishorgi blessing dagi aduga manipur da leiba praja mayamna nungsibi budagi ngasi di stage da leiba khoi punamak punsan mangame punamak magi identity magi pride magi jati gi chanabi launcher nga ga loina thamnara kanda ama toina leminare masini aini amna pamjabse achouba jati masabu thawoidaba adagi jati masana aikoi di jati masane na hanthabagi wakhal leiba adugumba amatta tawbigano we are all human beings akoi ishorna semakpa mi ngatani aduna mi amaga chap manabado madugi respect madugi nungsinabada koi lemine se haibase ai mayamna message piningi Okay, I Khoibu tribe women gi president ni asigum laba yamna nungai raba Ningol Chakkouba sida koi tribe si yam picture su koi busu ningsing bibigin makte yamna thagat chai aduga sumaini yeng badai koi nupi sing si hanadi Ningol Chakkouba si
पाकनसु तौरमदबनी चिंगमी सिंगदी दुबु हौजिक सीएम न लुचिंगदुना कोइना चिंगमी सिंगसु सुमाइना मयाम नुंगसिंग बीबसे यामना थागत चै अदुगा नुपी सिंगसी मरु ओई निंगोन अमा ओइना यामना जातिदा अमसुंग अखोइगी नेशनदा स्टेटदा मरु ओइबा मनि हाइना निंगसिंग बीबा अदु हेंदोक्तुना अखोइ मयामसी अमगा डिफरेंशिएट तौदबीदा जाति मयाम चिंगमीसु तमीसु मयाम कौबसी नुंगसिनबसी हेंगत हनगनी आइबसी आई थाजबनी सिम प्रिविलेज फंगसी यामना नुंगाइजे थैंक यू सो मच खोई जौनु में पोलपी यूजेदो जोरचानपुर ब्रांच गिने अदुगा खोगी सीएम बिरेन सरना कोबिरसे खोई याम नुंगाई जै सी हेना नुंगाई निंगाई फोंदोक निंगाई खोई दगी हौनदी लेतरे आयु तारे आइना हाइनिंगिसे हुजिक खोई जोरचानपुर दगी हौना कोबिरगा निंगसिंग बिरगा सिदा खोई लाइबसे सर्बिरेन कौबीबगी से खोयामना नुंगाइजे हाइबसे ngasi हाइनिंग